Гьуьрметлу тамашачияр, къе 14 лагьай июндиз райондин администрациядин кьил Саид Мусинович Темирханов, Инсан фондунин векилар, райондин жегьилрин парламентдин векилар ва са жерге и чи жемиятдин векилар атанва 2020 лагьай йисуз ЦӀийи хуьруьн Темирхановрин кӀвалера цӀай акъудна, гьа кӀвалер арадиз хкана, къе абурун дерди-баладикай, кӀвалахар гьикӀ фенатӀа хабар кьаз райондин кьилихъ галаз са жерге юлдашар атанва. Чан хва, Аллагьди хуьй вун, я Аллагь, абад хийирай. Квез сагъ чан гуй, я Аллагь, закай икьван хабар кьур. Салам алейкум. Алейкум салам, чан стха. Учитель, ишлемиши сагъ хьуй. Чан сагъ хьуй, акьакай и югъ хтан зун, Аллагьди гана куь хьтин стхаяр галай кӀаняй. Куьне зун поддержка авун гзаф, зун квел гзаф шад я. Квез сагъ чан гуй, дуьнья ислягь хьуй, я Аллагь. Квез къведай хабарар хийирбур хьуй. Зи коллективди чан сагъ хьуй, больницадин. Яралиев Низам вуч я, гьада чан сагъ хьуй, атана зи гъиняй заз пул гана, вирида пул гана, Аллагьди хуьй, гайибурни тагакьна. И хва, им зи кӀвализ вад лагьай сефер я. Аллагьди хуьй, чан хва вун. Дидедиз виридаз вун хьтин хваяр хьуй. Квез сагъвал гуй, сагъ чан хьуй. Чан стха, бала, ваз хьанвай цӀийи къуллугъ мубарак хьуй. Вахъ генани агалкьунар хъсанбур хьуй. Ви кӀвачихъ чаз берекат хьуй, гьуьрмет хьуй. Ихьтин чӀуру кӀвалахар тахьуй, деди. Хъсан кӀвалахар хьана зи кӀвализ къведай йикъар акурай, я Аллагь. Яралиева за уьстен-уьсте лугьана. Гьам аку, гьадаз генани гуй. Дуьньяда авай кьван са заз ганвач ада. Ада виридаз гана. Тамаркай, дагъларкай багълар авуна халкьдиз фу гуз. Гьахьтин хваяр хьуй, я Аллагь, вири. Зун гьадаз са касни туш, атана зи гъиняй заз пул ганвайда. Адаз генани гуй Аллагьди, вазни гуй, чан хва. Кимар за квез са гаф лугьун, писвал садазни мир. 40 йисуз за больницада кӀвалахна. За газ жезвай хъсанвал авунвайди. Больница эцигдайла зи тик хандакӀдиз къван вегьена устӀар хьанвайди. За гьана фале вегьена авунвайди. За скордал 40 йисуз кӀвалахна. Заз чи хьана кӀвалер кайила, зун халкьдиз гьакьван кӀанзавайди. Заз машиндал парни гъана, жибинда аваз пулни гъана. Аллагьди хуьй куьн, я Аллагь, виридаз гуй. Совет, ви чан сагъ хьуй, я Аллагь, ви коллективдин куь вири атанвайди. Нариман Шамсудинович, гьадаз генани зи келле квахьна, гьадаз генани гуй. Гьа куьне амай кӀвалахар иердиз туькӀуьр хъия, ада авунвайди. Ада вири авунвайди, чи газ жедай хъсанвал, ада ширин мез. Чан хва, зам жемир, бейкар жемир, гьаман хъсан кас. Вун гьадаз ухшар я. Гьадалайни виниз хкаж хьуй вун. Ви бубаяр, дидеяр заз вири чизва, вун жуван райондинди, квез генани хъсанвилер гуй. Аллагьди куь аквазай куьне ни вучизватӀа. Ибур гьакӀ снимать, и худадиз вири аквазай. Хъсанвал авун, хъсанвал квез хквед. Писвал низ, гьам вичиз ийизвай писвал. РикӀелай алудмир садрани. Вегьедай кӀан Аллагь рикӀел алаз хьуй. Куь вири жуванбур квез виридаз сагъ чан гуй, я Аллагь. Гила зи мецел хъверна хтана. Хабарсуз чӀуру хабар галукьайла гьикӀ рикӀиз, рикӀ авахьда. Халкьар чан сагъ хьуй заз куьмек гайи, зун кӀеве акъудай. Куь чан сагъ хьуй, балаяр. Махачкъала атанвайди я, чи Инсан фондуни вири Дагъустан чӀехиди я. Адан са гаф лугьурай, Мугьаммад Расулович, Эльмарани инал сифтедилай къайгъу чӀугунвай квез куьнелзава, Инсан фондунин представитель. Эльмар Яралиев, амма лезгийриз Махачкъалада атанва, вири лезгияр. Мусурманар, исламди гьадал тафаватлу я хьи, чун халкь лезги лагьана чун куьмек гузвайди туш, чун мусурманар лагьана куьмек гузвайди я. Гьам вуч хьайитӀани, дуьньяда вини кьиле аваз хьайитӀани жайиз я, чна гьабуруз, гьабуру чаз ийизвайди я, чун мусурманар гьадал тафаватлу я. Миллетдал алай туш кар, мумкин чи халкьди, чи миллетди, касди чаз зиян гун, а чарада хийир гун. Гьавиляй шукур Аллагьдиз, чун вири миллет сад, мусурманар я чун, альгьамдулиллагь, шукур Аллагьдиз. Гьавиляй са вужра хатӀ куь, Мугьаммад Расул, ты скажешь, да? Я тоже хочу сказать, поблагодарить всех, кто принял участие в этом благом деле. Вот построили, закончили, крышу сделали, стены сделали, вот хороший ремонт сделали. С первого дня глава района Нариман Шамсудинович тоже приехал, тоже поддержал. Яралиев Имам Низамудинович тоже поддержал, Рычал-Су-Завод тоже поддержал. Все наши жители, как одна семья, Хивский район, да. Как одна семья приехали, поддержали, сельчане, родственники, все поддержали. Хочу поблагодарить всех, кто принял участие в этом благом деле. Хочу попросить Всевышнего, чтобы Всевышний уберёг в дальнейшем от подобных ситуаций. Пусть Всевышний поблагодарит и вознаградит в тысячекратном размере каждого, кто принял участие в строительстве этого дома. Особенно администрацию района, которые поддержали, поддерживают в таких благих делах. Каждого, кто принял участие, пусть всё то добро, которое они сделали, оно станет обережением от подобных случаев в ихних семьях. Пусть Всевышний примет. Спасибо. Вам счастья, здоровья, долгих лет жизни, счастливой жизни в этом доме. Спасибо. Амин. Квез и йил цӀийиз хьанвай кӀвал ишлемишдай сагъвал хьуй. Заз лугьуз кӀанзава чухсагъул администрациядин патай, инал гила лагьайвал, администрациядини гъил къакъажна, чпивай жедай куьмекарни гьукуматдани ганвайди я. ЯтӀани заз и фонд Инсандин представителризни чухсагъул лугьуз кӀанзава. Инал лагьайвал, чи меценатриз куьмекар гайи, гьа и кӀвалахдизни, амай кӀвалахрани и фонд Инсан фонддиз пай кутуна гзаф чи меценатрини районда авай, маса гьакӀ инсанрини куьмекар гузвайди я. Ихьтин чӀуру кӀвалахар хьайи, ихьтинбур чи районда тӀимил хьуй. ЯтӀани мад заз сад лугьуз кӀанзава чухсагъул вири чаз куьмек гайи, и чун ихьтин четин ситуациядай экъечӀна, ингье исятда ихьтин дараматар квез хьун хъувунва, мадни квез ишлемишдай сагъвал хьуй, чи районда жезвайбур вири шад кӀвалахар хьуй. Чна мадни фонд Инсандихъ галаз жезвай куьмекар администрацияди санал чи халкьариз, четин дарвиле авай инсанриз мадни генани гьахьтин куьмекар гуз Аллагьди чун. Аллагьди хуьй, чан, Аллагьди хуьй. Ваз сагъ чан гуй, ви кӀан вилик фий, я Аллагь. И Аллагьди вичи вилик кутадайбурукай куьн, чан хва, виридаз за кьил бапиз виридаз. Куь гьамиша рикӀ сагърай куь, я Аллагь. Куь баларикайни рикӀиз регьят хьуй, квез къведай хабарар хийирдбур хьуй, Аллагь куь патал хьуй. Мад за квез вуч лугьуда? Чан сагъ хьуй, гьана искӀа чан хьуй, ви чан сагъ хьуй. ИцӀин искӀа. Чан сагъ хьуй, квез сусар гъана куь балариз, куьне гьа сусариз бицӀимиш хьана. Чан сагъ хьуй, чан хва. Квез сусар атуй куь кӀвализ сятер гваз. Зун пара шад я квел куь тунал. Куь Аллагьди хуьй, я Аллагь. Дуьньяда авай хъсанвилер гуй. Куь гьар са кӀвачихъ берекат кваз хьуй, я Аллагь. Сагърай, квез хъсан рехъ хьуй, чан сагъ хьуй.